Group 10 sounds. A as in day, d, a. E as in leaf, l, e, f. I as in light, l, I, t. Y க்கு ரெண்டு sounds இருக்கு. Y as I sound and Y as E sound. Y as I sound as in try, tr, I. Fry, cry. Y as E sound. Misty, miss, T. Windy, sadly, daily, sandy. யூஸ்வலாக பார்த்தீங்கன்னா வேர்ட்ஸில் எண்ட் ஆஃப் த வேர்டில் ஒய் வந்துச்சுன்னா அதோட சவுண்ட் எய்தர் ஐயாக இருக்கலாம் இல்லைனா ஈயாக இருக்கும்.